yang penting dalam mesin adalah flywheel, di mana fungsi dia adalah untuk simpan tenaga. Salah satu fungsinya adalah untuk simpan tenaga dan juga dia akan smooth out kan erratic torque. You ada torque, kadang torque tu dia sehingga terlebih limit kan. Jadi fungsi flywheel ni adalah dia smooth out kan, katalah you ada torque yang tinggi macam tu. Jadi dia akan smooth out kan torque tu supaya dia kurang sikit dan dia tak merosakkan engine you. Okay, jadi itulah salah satu fungsi flywheel. Satu lagi adalah dia akan limitkan speed. Speed. Katalah you ada range untuk speed, operation speed tu antara 1000 hingga ke 2000 RPM. Jadi fungsi flywheel ni dia akan kurangkan speed tu, dia punya acceleration tu dia akan kurangkan jadi mungkin kurang sikit, katalah dikata 10%, kepada 10% saja. Jadi kalau 10% saja antara 1000 dan ke berapa tadi 2000 2000 tu dia akan berada kat tengah-tengah tu. Dia ada 1500, lepas tu berada dalam range 10%. Jadi yang itulah fungsi flywheel. Dan dalam bahasa Melayu kita panggil sebenarnya flywheel roda tenaga. Roda tenaga sebab dia boleh simpan tenaga. Tapi dalam bentuk kinetic energy. Dan dalam satu mesin selalunya flywheel tu adalah yang besar. Dia adalah komponen yang paling besar. Sebelumnya saya ada seorang pelajar, dia kata dia kerja dia adalah dalam dia untuk stamping, stamping machine. Stamping machine di mana dia stamping tu, semasa stamping tu dia akan guna forces yang besar, tapi semasa tak ada stamping tu dia tak ada forces pun. Jadi dia untuk stamping boot kereta, parts kereta lah. Jadi dia punya flywheel tu adalah sebesar 2 meter. Dia boleh bayangkan kita punya tinggi, saya punya tinggi pun 1.5 meter. Tapi dia punya flywheel dia saja dah 2 meter. Dia punya diameter tu adalah 2 meter. Jadi besar juga lah. Artinya kalau lebih banyak tenaga ataupun energi yang you nak guna, dan dia punya beza dia, beza antara tenaga semasa dia stamping dan tak ada stamping tu banyak, jadi lagi besar lah flywheel yang you perlukan. Jadi yang ni salah satu contoh untuk gearing system ni, dia ada flywheel dekat situ. Yang ni untuk clutch. Untuk kereta pun sebenarnya dia ada flywheel. Yang ni supaya dia boleh kurangkan energi tu. Erratic torque. Semasa imbalance, tadi kalau tengok reciprocating engine ni dia banyak imbalance, jadi flywheel ni kegunaan dia adalah untuk kurangkan torque semasa operation. Dia supaya boleh limitkan. Dan dia lebih smooth. Lebih smooth. Dan kalau you tengok dekat kalau you pernah guna generator, generator you ada generator, lepas tu you ada guna engine ICE tapi yang satu piston. Kalau guna yang satu piston tu, kalau dia tak ada flywheel, apa yang akan jadi adalah sekejap dia dia punya power tu, power generator tu sekejap dia naik, sekejap dia turun. Sebab dia ada tu lah, dia ada imbalance, dan dia tak smooth out. Kalau dia ada flywheel ni, dia akan smooth out kan forces tu, energy tu. Energy. Yang ni satu contoh penggunaan untuk flywheel. Flywheel dia yang ni, yang besar. Sekejap, besar tu flywheel dia. Seperti yang ni, yang besar ni. Yang tu dia punya piston tu. Jadi dia boleh smooth out kan pergerakan piston tu bila you ada flywheel. Yang ni contoh lain. Yang ni samalah. Yang flywheel dia yang selalunya dia adalah komponen antara komponen yang paling besar dalam satu-satu mesin. Yang ni flywheel dia yang ni.
Dan untuk yang ni, okay, yang besar dia buat transparent, okay, yang itulah flywheel dia. Alright. Okay, untuk kalau you pernah tengok mesin jahit mak you dulu-dulu ataupun mungkin you masih lagi guna mesin jahit yang jenis macam ni. Yang ni dia guna untuk smoothkan pergerakan tu. Okay, pergerakan wheel kat sini, kat jarum tu. Kalau tak nanti yang ni sekejap apa tu, kalau you tak ada flywheel ni, okay, yang ni, yang besar ni, apa yang akan jadi, you punya jarum tu digerak-gerak, habis sekejap berhenti. Okay, dia gerak sekejap, berhenti. Okay, jadi kalau you ada flywheel tu, dia akan smoothkan pergerakan tu, jadi dia lancar. Okay, dia akan lancarkan pergerakan untuk jarum tu. Okay, itu sebab dan dia okay, you tengok kat sini, yang ni adalah inverted motion. Okay. Sekejap ada, sekejap laju, sekejap tak laju. Okay, jadi bila you letak flywheel kat situ, dia akan ratakan, okay, dia akan smoothkan pergerakan tu. Alright. Okay, yang ni penggunaan sebenar untuk flywheel. Okay. Okay, jadi untuk teori flywheel, okay, flywheel ni jatuh pada CLO yang keempat. Okay, jadi yang ni adalah CLO yang keempat. Okay, jadi yang ni adalah CLO yang keempat, di mana you should be able to analyze the crank effort diagram to solve problems involving the fluctuation of speed and energy of flywheel. Okay. Jadi satu lagi yang ni tajuk lain untuk flywheel adalah turning moment diagram. Okay. Dia berputar, lepas tu you ada moment. Okay. You kena lukis diagram untuk moment. Okay. Dan buat analisis. Okay. Jadi tajuk lain untuk flywheel adalah turning moment diagram. Okay, jadi definition is to flywheel is used to smooth out the rotation of machine subjected to an erratic torque. Okay. Problems with machine, like an internal combustion engine, compressors, reciprocating pumps, and punch press. Okay. And the torque on the shaft goes through a cyclic change. Okay, dia ada sekejap dia naik, okay, torque tu dia naik, sekejap dia turun. Okay. Contohnya a punch press, okay, semasa punching stage tu dia akan motor tu dia akan slow down, okay, dan semasa idle stage tu dia akan speed up, okay, sebab dia tak ada load, okay, jadi dia lajulah, tapi semasa buat kerja tu dia jadi lambat, okay, dia jadi lambat sebab dia kena bagi forces yang banyak, okay, semasa dia buat kerja. Flywheels are used to smooth out the motion and keep the variation in shaft speed to within acceptable limit. Okay. Yang itulah fungsi flywheel. Okay. Yang ni saya ada video. Sekejap saya tengok kalau jadi ke tak ni. Dia adalah video untuk flywheel. Nampak tak lagi. Hey everyone, in this video I'll be explaining flywheels. Oh, okay. Now flywheels are energy storage units and they're used to keep an engine running smooth and keep it running when you're not getting any gas or it's in neutral. Now, a good analogy is a potter's wheel. So if you think about a potter's wheel, they have a little foot press, they keep pressing and it spins a large stone on the bottom. And as that stone's rotating, it's connected to a table which they hold the clay and then you shape and mold it. And that clay is spinning at a constant speed, and that's because of the flywheel down at the bottom. It has its inertia, and so it stays at a constant speed, even though the force that you apply is at intervals. So the same idea can be applied to cars. So cars have flywheels attached at the end of the engine, or attached to the crankshaft, and it's the item that will be pressed against with the transmission. So you'll either have a clutch or a torque converter. The torque converter would be mounted attached to the flywheel, and the clutch plate would press against it when you were trying to accelerate or when you're engaging the clutch. So, okay, jadi ini video, okay, kalau nak tengok saya bagi link, saya ada bagi link dalam
you punya nota. Okay, yang tu tadi asas teori untuk flywheel. Ada satu lagi ni, yang ni tentang, saya rasa tentang mesin jahit. Okay, yang ni tentang mesin jahit. What is a flywheel? Consider a foot-operated sewing machine. It consists of two wheels, one big and the other small. The wheels are connected by a rope. When motion is imparted to the bigger wheel, the rope transfers this motion to the smaller wheel. This smaller wheel acts as a pulley and runs the sewing machine. We see that even when we stop supplying driving force to the bigger wheels, it still continues to run for a short time because of the inertia it possesses. Thus, flywheel is a device that acts as an energy reservoir by storing and supplying mechanical energy when required. Flywheel is used in reciprocating engines to store some amount of energy during the power stroke and deliver it back during the intake stroke of the next cycle. Similarly, it's used in toy cars, gyroscopes, etc. The related term is Okay. Jadi yang tu tentang flywheel. Jadi boleh tengoklah dengan tentang flywheel tu. Dia punya teori dan cara kerja dia. Jadi flywheel in essence is a mechanical battery, an energy reservoir, simply a mass rotating about an axis. Dia ada satu mass yang besar, lepas tu dia berputar. Flywheel store energy mechanically in the form of kinetic energy. When the torque increase, speed of flywheel increase and absorb energy. And the greater the moment of inertia, the more energy will be absorbed. Kalau you ingat, kalau dah belajar tentang moment of inertia, I tu, kalau untuk this, dia sama dengan I sama dengan MR kuasa 2. MR kuasa 2 per 2, untuk this, 1/2 MR kuasa 2. Yang tu adalah this moment of inertia. Benefit of flywheel in the electric generator. An electric generator driven by an internal combustion engine, the torque delivered to the generator varies considerably. One power stroke for every 2 revolution. Let's say a single cylinder, 4-stroke engine. And the voltage output of the generator is a function of the speed. Jadi the voltage output tu dia in function of speed. Dan flywheel is used to ensure a fairly uniform velocity and torque to the generator. Yang ni kalau you pernah, kalau dulu diorang selalu guna generator untuk hidupkan lampu dekat pasar malam. Dan you boleh tengok dia punya lampu tu kejap terang, kejap malap kan. Yang tu sebab dia tak ada flywheel. Bila dia tak ada guna flywheel, dia akan jadi sekejap terang, sekejap malap. Sebab dia punya voltage tu dia sekejap naik, sekejap turun. Kalau dia ada flywheel, dia kurang sikit. Dia kurang, dia smooth out sikit dia punya voltage tu. Satu lagi, yang ni untuk punch press. The punching process requires a large amount of power in spurt. So it needs a large capacity motor to supply all the power. By the use of a flywheel, a much smaller motor can be used. And the energy from the motor is stored in the flywheel during the interval between the actual punching. The energy is available for use when the actual punching occurs. Jadi yang ni untuk design satu punch press tu, you tak perlu carikan you tak perlulah cari motor, elektrik motor yang sama kapasiti macam power yang you perlukan untuk punch tu. Kalau you ada, you tambah satu flywheel, you boleh kira-kira flywheel dengan elektrik motor yang lebih kecil, you akan dapat kurangkan kos untuk buat you punya punch press tu. Sebab kalau you guna motor yang besar sebenarnya, walaupun dia double, dia hanya separuh,
in order of to, kita katalah you perlukan you ada bajet untuk 10 kilowatt elektromotor saja, tapi bila you tak ada flywheel, you perlukan 20 kilowatt, okay? Jadi dia punya harga tu sebenarnya double, okay? Dia bukan setakat double, dia jadi triple, okay? Dia nak gunakan motor yang besar. Jadi bila you guna flywheel, okay, tambah satu flywheel, okay, you boleh kurangkan kos untuk bina satu punch press. Okay. Jadi there are two cases. Okay. Type 1 bila mana you ada variable input and constant output. Yang ni variable tu maksudnya dia ada torque yang variable. Okay. Lepas tu constant output tu maksudnya dia torque dia tu constant. Okay. Torque constant. Kalau yang type 2 ni di mana you ada constant input, okay, and variable output. Okay. Untuk type 1 ni dia lebih kepada internal combustion engine. Okay, sebab you ada 4 stroke kan. Okay, you ada 4 cycle. Okay, you ada satu stroke. Okay, lepas tu yang lain tu dia guna tenaga. Okay, yang tu lepas tu dikeluarkan dalam bentuk generator. Okay, voltage generator. Jadi yang voltage generator tu dia adalah constant output. Okay, engine tu dia adalah variable input. Dan type yang kedua ni dia lebih kepada punch press ataupun punch press, stem press, apa lagi yang pancing-pancing lah. Okay. Dia sebabnya constant input tu selalunya datang daripada electric motor. Okay. Dia selalunya constant lah. Okay. Kalau daripada electric motor. Dan output tu dia nak dalam bentuk pancing tu. Pancing tu dia dah variable. Dia ada satu masa dia tak ada pancing, tapi dia ada satu masa lain dia ada pancing. Okay. Variable output, dua jenis. Okay, jadi kita tengok dulu type 1 di mana you ada variable input kepada constant output. Yang ni contoh untuk internal combustion engine. Okay, yang ni adalah diagram dia. Yang ni yang kita panggil turning moment diagram. Okay, you ada T dekat sini dan dia punya X, axis dia adalah theta. Okay, T theta. Sebab tu kita panggil turning moment diagram. Okay, dia moment adalah yang ni, okay, turning tu adalah theta, tu cycle. Okay, jadi yang ni daripada kosong ke sini dia adalah satu cycle dan ada satu T-min. Okay, kita panggil T-min lepas tu. Dan you boleh nampak dekat sini pada daripada A ke B tu dia positif, lepas tu B ke C tu dia negatif, C ke D negatif, D ke E negatif. Okay, jadi dia tak sama lah, okay, dia tak smooth. Okay. Jadi apa yang terjadi? When a torque is applied to a body and it rotates, the work done, okay, W is equal to T theta. Okay, W. Yang ni adalah area, okay, under graph, okay, T theta. This leads to the turning moment diagram, okay, T theta. Okay, a turning moment diagram, also known as crank effort diagram, is a graphical representation of the turning moment or crank effort in Newton meter for various position of the crank, okay, plotted against theta. Crank angle tu dia dalam radian, okay, dia mesti dalam radian. Okay, jadi kalau perhatikan kat sini, ni theta, ni T, okay, moment, yang ni adalah theta. Okay, dan you akan ada satu min T, okay, untuk satu cycle. Okay, kalau perhatikan turning moment diagram tadi, okay, kita ada 4 area kat situ, A, B, okay, jadi A, B tu adalah power stroke. Okay, pada masa ni the fuel burns and the gas expand, dan dia akan menghasilkan positive loop plus A tu, where work is done by the gases. Okay, dia buat kerja. Okay, jadi bila dia buat kerja dia positif lah. Okay. Kemudian akan ada area BC ni, okay, yang negatif B ni. Okay. Yang ni adalah selepas dia dah bakar, okay, dia akan buang. Okay, dia dah buang gases tu. Yang ni adalah exhaust stroke. Okay. The work is done on the gases. Okay. Kita mesin tu, okay, internal combustion engine tu yang akan buang gas tu. Okay. Jadi the work is done on the gases. Jadi sebab tu dia ada negative loop. Okay, negative B. Kemudian CD, okay, ini adalah intake stroke. Selepas dia buang, dia sedut semula angin yang baru. The pressure inside the cylinder is less than the atmospheric pressure. Okay, jadi bila dia buat kerja, okay, artinya dia loop tu dia akan jadi negatif. Okay, negatif C. Yeah. Okay, dia buat kerja.
Kemudian untuk D ke E, okay, yang tu adalah compression. Okay, dia compress A tu. Okay. Jadi masa ni the work is done on the gases. Okay, sebab tu dia ada negatif D dan dia lebih besar. Okay, daya yang diperlukan dia lebih besar. Sebab tu dia ada negatif D. Okey, yang tu setiap bahagian ada 4 bahagian. Jadi bila tengok pada bahagian yang positif iaitu AB, okay, TI tu, okay, T semasa ni adalah lebih besar daripada T min dan T semasa B, BC, DE tu dia kurang daripada T min, okay, T average. Okay. Jadi plus yang ni semasa AB crankshaft tu accelerate, okay, plus A tu menunjukkan bahawa excess energy tu supply by input, okay, gases tu yang bagi energy. Dan untuk bahagian BC, CD dan DE, crankshaft tu decelerate, okay, dia slow sikit, okay. Yang negatif B, negatif C dan negatif D tu represent deficit in energy supplied by input. Okay, jadi yang ni dia gunakan energy daripada mesin. Okay. Okay. Jadi akan ada fluctuation in speed and energy. Okay, jadi untuk satu complete cycle, okay, the area above the T min, okay, mesti sama dengan area below T min. Okay, if the omega min is constant. Okay. Jadi dekat sini, okay, area ni A ni dia mesti sama dengan jumlah dekat sini B, C, D. Okay, baru dia dapat T min, okay, T average. Dan jika kita ambil energi dekat flywheel pada point A sama dengan U, okay, jadi kita ada jumlah energi pada A ni dengan U. Jadi jumlah energi pada B, okay, dia akan sama dengan U tambah A. Okay. Kemudian pada C, okay, dia akan jadi U tambah A tolak B. Okay. Pada D, dia akan jadi U tambah A tolak B tolak C. Okay. Dan pada E, dia akan jadi U tambah A tolak B, tolak C, tolak D. Okay, dan dia akan kembali semula pada nilai U tu. Okay, dekat E. Okay, dekat sini. Okay, pada E tu dia akan sama dengan U. Okay, U semula. Jadi the energy at E must be the same as at A since the cycle is repeated. Okay, dia akan ulang semula dan pada point A dan E tu dia akan sama. Okay, jumlah energi yang ada dia mesti sama. Okey, jadi untuk E min, okay, E tu maksudnya energy, okay, minimum energy dia adalah semasa masa dia paling slow, okay, omega min, okay, minimum omega, dan E max maksudnya semasa energy tu maximum, okay, yang ni dia akan ada maximum acceleration, okay, maximum speed maksudnya. And dan dia adalah bila turning moment tu intersect the T min. Okay, T min. Kalau dalam contoh ni E max tu dia akan berada pada B, okay, di mana E tu sama dengan U tambah A dan E min dia adalah semasa kedudukan E ataupun A, okay, iaitu sama dengan U. Okay, dia dah average paling minimum, okay, paling minimum pada point ni E ataupun A dan yang paling maksimum adalah semasa B. Okay, dia ada tenaga sebanyak U tambah A. Okay, yang tu adalah E max. Okay, E max dan E min. Jadi the fluctuation of energy between these points must be equal to the energy stored in the flywheel due to change in speed. Okay, dia mesti sama. Jadi kita ada 3 equation. Okay, jadi 3 equation ni lah yang you akan guna, okay, untuk pengiraan nanti. Untuk satu complete cycle, okay, kena tahu coefficient of fluctuation of speed. Okay, yang ni sama dengan omega max, okay, tolak omega min bagi omega average gitu. Omega min. Yang ni yang kita panggil alpha. Okay, coefficient of fluctuation of speed yang selalu kita letak dia dalam percentage. Okay, alpha ni dalam percentage. Okay. Maximum tolak minimum bagi average. Dan mean speed ni sama dengan bagi ditambah-tambah, okay, omega max tambah omega min bagi 2. Okay, you akan dapat omega min.
Okay, sama juga yang ni kalau guna N, okay, guna N semua. Okay, kalau guna omega, guna omega. Okay. Coefficient of fluctuation of energy, okay, untuk kira I dia, you perlukan beta tu. Okay, beta tu definition dia sama dengan maximum energy tolak minimum energy bahagi work done per cycle. Okay. Jadi work done per cycle adalah E. Okay. Dan B mana? Okay, jadi dia akan BE, beta E tu dia sama dengan equation ni. 1/2 I omega max kuasa 2 tolak omega min kuasa 2. Okay, jadi yang ni sebenarnya bila you susun semula, okay, B beta E tu, okay, beta E tu sama dengan E max tolak E min, okay, dan I tu kalau you susun semula dia sama juga dengan beta E per alpha, okay, darab dengan omega min kuasa 2. Okay, yang ni dia dapat yang ni daripada equation okay, 1/2 omega max kuasa 2 tolak omega min kuasa 2. Okay, jadi bila simplify itu dapat equation I iaitu mass moment of inertia of the flywheel system sama dengan beta E per alpha omega min kuasa 2. Alright. Okay, dan benda lain okay, yang kita tahu adalah work done per cycle dia sama dengan T min theta. Okay, T min theta dia adalah P per omega. Okay, P per omega sama juga dengan P per N number of working stroke of per second. Okay, per second. Okay, dan ini adalah work done per cycle. Alright. During semasa exam, formula ini kami kena hafal kah atau dia akan bagi? Yang ni kena hafal. Oh, okay, thank you Tante. Formula kena hafal. Untuk flywheel dia hanya keluar pada test 2 saja, dia tak keluar pada final exam. Okay? Dia hanya keluar pada test 2 saja. Okay, soalan nombor 3, okay, test 2. Okay. Kemudian, okay, type yang kedua adalah constant input kepada variable output. Okay, the input tau is constant and the load varies. Okay. Yang ni adalah untuk punching machine ataupun stamping machine. Dia sama. Press machine ke, punching machine ke, stamping machine ke, dia benda yang hampir sama. Okay, di mana dia ada motor elektrik, okay, motor supplies constant torque. And then the punch occurs at position when slider in the crank slider mechanism, and the load only acts during the theta, okay, actual punching. Okay, jadi apa yang akan jadi bila you letak flywheel, okay, the flywheel will absorb energy during the no load stage and releases the energy for the punching process while keeping fluctuation of speed within permissible limits. Okay, jadi tengok dekat sini kalau dia tak ada flywheel, okay, you ada dekat ni dia pusing, okay, dia ada theta tu, yang punching tu occur hanya semasa theta. Okay, jadi pada masa lain tu dia kosong, okay, dia kosong dan dia hanya punching tu dia occur semasa theta saja, pada masa dia engage di sini, lepas tu dia turun, okay, kemudian dia release, okay, dia akan putar sekali lagi, dia akan putar. Okay. Tapi apa yang akan jadi masa ni, dia akan ada satu masa tu omega ni sangat laju. Semasa dia tak ada load tu dia sangat laju, dan semasa dia ada load ni dia jadi perlahan sangat. Okay, jadi you akan ada satu fluctuation of speed tu dia sangat tinggi. Okay, dia sangat tinggi, okay, dekat sini. Jadi tujuan kita letak flywheel, kalau you letak flywheel tu, okay, semasa tak ada load ni, okay, dia akan kurangkan speed tu, okay, dia akan store energy tu dalam flywheel ni, okay, dan semasa operasi punching tu, yang ni, dia semasa punch ataupun press tu, dia akan dia akan tambahkan omega tu, okay, supaya dia tambahkan omega, dia dah ada banyak tenaga kan sebelum ni, jadi dia tambahkan tenaga untuk semasa punching tu. Okay, itulah kegunaan flywheel untuk type 2 ni. Okay.
Jadi untuk solution strategy, untuk solution strategy, first kena identify the type. Dia hanya ada 2 jenis saja. Type 1 variable input kepada constant output. Type 2 dia variable constant input kepada variable output. 2 jenis tu saja. Kemudian identify one cycle. Yang ni mesti kena identify, kalau tak nanti you punya pengiraan tu dia salah. Jadi kena tahulah cycle dia macam mana. Kemudian check the x-axis, dia mesti dalam theta, theta radian. Selalunya dalam soalan you akan diberi dalam omega. Jadi untuk dapatkan theta dia kena darab omega dengan masa. Darab omega darab masa. Theta. Bukan diberi dalam omega, diberi dalam masa. Macam soalan ni, dia punya x-axis tu diberi dalam masa. Jadi untuk dapatkan theta, kena darabkan dengan omega dia. Darabkan dengan omega. Kemudian langkah yang keempat, kena buat conservation of energy dan mesti check for one unknown. Dia mesti ada unknown. Kemudian langkah yang kelima, superimpose the 2 graphs. You determine all areas. Dah buat energy analysis. Yang ni, yang energy analysis ni yang guna 3 equation tu. Yang beta E, lepas tu alpha dan juga I. 3 equation dan juga omega min. Omega min masuk. Tiga equation yang guna equation tu. Equation. Yang ni 3 equation. Alpha, omega min dan I. Yang ni adalah 3 equation. Energy analysis yang ni. Yang ni adalah energy analysis. Pada point A, pada point B, point C, point D, point E. Yang ni lah dia yang dipanggil energy analysis. Alright, selesai untuk teori dia. Sebelum kita pergi kepada soalan, ada apa-apa pertanyaan?